Tuzing caan ṭha, caan sunglawi zong cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan dingin caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Fapa zong Pathian nih damnak a pek. A bia zong cawnpiak kho ṭhan dingin caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka Pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga Lai le share zong in na kan tuah cio nak lai kan i sawm ṭhan hna. Bible cathiang ka van rel lai. Salm 75 ca kua in caang hra. Sihmanhsehlaw kei cu Jakob Pathian kong chim kha ka baak lai lo i amah thangṭhatnak ka sak zong kha ka ngol bal lai lo. Miṭhalo mi hna ṭhawnnak cu a hrawh lai, sihmanhsehlaw miding mi ṭhawnnak kha cu a karh chin lai. Pathian kan lalmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Aw thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i thihnak tein thawhṭhannak ni lianngan ah na bia ah hawikomhnak nei ṭhan kho ding i nangmah duhpiaknak a sunglawimi kan co caah hin kan i lawm. Na bia a sining i thei i nunpi kho dingin nangmah bawmhnak lila kan herh caan na kut ah kan i san i sunparnak tu nangmah ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Oh, tuzing ah Bawipa nih a sunglawimi ah kan man i tong ṭhan kho i nihin hi Laimi nih zarhpi ni tiah kan rak timi a si. Vawlei pumpuluk nih cun Sunday tiah an theih. Asinain kan Bible nih cun zarhpi ni zong a ti lo i Sunday zong a ti lo i zarh chung ni hmasa bik tiah Matthai, Marka, Luka, Johan, lamkaltu le kuatkhat Korin ah kan hmuhmi a si. Zarh chung ni hmasa bik. Cu a sullam cu zarhkar khat i ni hmasa bik a si i zarhkar khat i ni donghnak cu Sabbath ti a si i cu Sabbath thaizing bak cu a ni khatnak cu si. Cucu zei ruangah dah Khrihfa nih amah biaknak ah kan hman? Biakinn ah kan i pum i zei ruangah dah kan kal tiah cun hi ni hi Jesuh a thawh ṭhan bak ah khan ai thawkmi a si. Cu ni ah lamkaltu hna hmunkhat ah an i pum. Thoṭhan Jesuh cu an sinah ai lang. A hmaizarh zongah an i pum ṭhan. Thoṭhan Jesuh kha ai lang ṭhan. Cuticun thoṭhan Jesuh kha van ah a kai i mah hi a thawhṭhan ni bak ah khan Thiang Thlarau vawlei ah a run thlah i minung 120 sinah Thiang Thlarau kha phan i mit hmuh khawh in kawhhran Khrihfabu church timi cu a dir. Cucaah cun zeitihmanh in palh khawh lomi cu hi Jesuh thawhṭhan ni zarh chung ni hmasa bik ah hin Jesuh zumtu hna cu hmunkhat ah an i pum i thoṭhan Jesuh zong an sinah voihnih a lang. Cucaah cun Judah mi nih an ulhmi Sabbath ul loin mah hi thawhṭhan ni kan ulnak hi si. Baibal ning te a si ko ti zong hi kan theih ṭhan lengmang hi a herh ngaingaimi si. Le cuticun hi Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah kan cawn liomi Baibal zong peh kho in kan um i a sunglawi tuk. Ka chim cang bantukin atu hi Tahan timi khua i Hakha holh a hmangmi Khrihfabu ah a ngan bik a simi Salem Baptist Church timi ah Crusade kan neih liopi si nihin hi a donghnak ni zong a si. Salem Baptist Church timi hi a dirhnak ah kai tel ve. A hmaisa bik ah Tahan ah hin Laiholh in Pathian biaknak bu hi dir ve seh tiah a voikhatnak meeting ah hin kai tel i cuticun a dirhtu lakah kai tel ve tinak si cu. Kan van dirh i a hmaisa bik ah mino hruaitu dingah an rak ka lak. Caantling rianṭuantu ka rak si i lahkhah zong an rak ka pek. Cucaah Salem Baptist Church hi a dirhtu ah kai tel i rianṭuantu hmasa bik zong ka si. Cucaah hi Salem Baptist Church nih tutan ah Crusade an ka sawmmi hi an member an ka sawm tinak ka si ko. Kei zong nih ka chat bak ah thawngṭha ka chim ti lungput ka nei i kan tlangtar cu mission timi a si. Mission tlangtar in zarhkar khat Pathian bia kan cawnmi hi a sunglawi lawlaw hi a si ko. Tuzing zongah cu kong cu ka chim ṭhan lai. Cuticun ka chim hlan ah atu ah hin kan van i tong kho i ka Baibal kan cawnmi Salm fung 70 le fung linak kan pha lai. A zat ceu kan phaknak si tuzing hi. Salm cu fung 150 si. 150 cu a zatceo cu 75 kha a zatceo bak si. Tuzing cu a zatceo a kan phan cang la tinak si cu. Cucaah cun hi hla kan cawnmi hi a sunglawi tuk. Ka chim cangmi kha nan philh lai lo dah. Atu lio a hlasatu singer tampi kan miphun lakah an um. Thawngṭha bia kan chim ah hin speaker lawng a ngah ti lo i singer sawm chih lengmang si. Atu i Salem Baptist Church zongah hin singer an sawm i kan singer nu hi Duh Tin Kim timi Kim Kim timi si. Amah hi Sabbath ah a rak um zungzalmi si. A nu le nau le vialte Sabbath an um rih ko, ka unau dang cu. Asinain a nu zong tutan ah hin caantling bakin cawnpiaknak kan tuahmi hi a ngai. Zeidah a lawh te ka cu ka thei lo. Cucaah cun singer kan nei. Hla ṭha ṭha kan sak piak i a hleikhun in mission subject kan cawn tikah mission he aa pehtlaimi hla ṭha ṭha a rak thei lawmawk ngai si. Asinain a hlasakmi kha a sak lio ah kan ngaih ko nain a sakmi hla kha kan cawng theng lo. Ruat hmanh mu. Midang zong an si dih ko. An sak lio ah kan hei ngaih ko. Asinain an sak hnu ah khan kha hla a sakmi kha zeidah sullam tiin caang khat nu caang khat le a bia fang khat nu fang khat he kan cawng bal lo. Sihmanhsehlaw ruat tu tutan ah hin Baibal chung i hla Salm a phuahtu cu a tam deuh David, a satu zong David, ringawn tumtu zong David. Cu David nih hla a phuah i a sakmi cu zei ruangah dah kan cawn timi hi ruah awk tlak taktak si. Hi hla kan cawnmi hna hi a ṭha lawlaw. Hla hi mu a sawsawh in an phuah bal lo. An nunnak nih an tonmi kha hla in a lang tawn. Vawleicung ram hla zongah an nunnak nih an tonmi ram kong te hna, nungak le tlangval i dawtnak te hna, nuva i dawtnak, pafa i dawtnak, unau i dawtnak hna kha an nunnak nih an tonmi kha hla ah an ser. Cu bantukin hi Salm hi hla hi an nunnak bak i an rak tonmi kha hla ah an rak phuah i an rak sak i. Cucu nang le kei nih hin hi cu hla an sakmi cu kan cawn khawh hi zeitluk in dah sullam a neih ti ruah awk a tlak taktak. Cuticun tuzing hi fung 70 le fung linak a si caah ka van rel lai i fung 70 le fung ruk ah zeidah um timi van hngal usih law fung 70 fung linak hi lamhchihnak chungin luatnak dingah nawlnak Asap khuaruahnak hla a si. Asap mu David hla si ti lo, Asap hla si. Solomon hla zong a si lo, Asap timi khuaruahnak si. Kha Abur nih study Bible kan neih ning te in a van rel ṭhan lai tawi fel tete in a hrilhfiahnak kan tuahmi hi kan cawn cu si i cuka ah zeidah a um timi kha amah nih a kan relpiak lai i ngai hna usih mu. Phung 74 caang khat in caang kua. Hi caang chung bia hi BC 586 kum ah Babilon cozah nih Jerusalem a lak dan i Pathian hmunthiang temple a hrawh tikah Pathian mi hna aunak aw kha Asap nih a hun tharchuahmi a si. Ṭha tein ruat hmanh u mu. Salm fung 71 caang khatnak in caang kua tiang hi zeidah a si timi ka van fiantermi hi ruat hmanh u. A kum zong ṭha tein ka chim. Jesuh chuah hlan kum 586 kum ah BC timi hi B timi cu before ti si lai holh hlan ah tinak si. C timi cu Christ ti si Khrih tinak si. Khrih a chuah hlan kum 586 kum ah khan Pathian miphun Israel mi hna nih an dawt bikmi le an duh bikmi an khualipi Jerusalem cu Babylon cozah nih vutcaam ah a canter. Cu a zun an ngaihnak hla cu mu hika an um cu. Van ruat hmanh u, atu i kan ram boruak kan ton liomi thil hna hi Thantlang khualipi Laimi nih kan i duh ngai mi khualipi a hei nomh ning, a hei ṭhat ning kha cucu atu a vutcaam ah cang nih i khakha a zun ngaihnak hla te hna an phuah cu mu. Atu i Thantlang khua la ṭhan ding i hriamtlai kan nau le nih lak an timh nunnak tampi a liam cang. Cu lawng si loin hliamhma tuar in mitling lo ah ai chuahmi tampi an um. Ke nei ti lomi, kut nei ti lomi, mit ngei ti lomi hna an um te. Cucaah cun Facebook i ka relmi pakhat cu, aw, Thantlang na man a tam tuk ee, nan ti tawn mu. Khiti vutcaam i ai can hnu ah Thantlang khuapi lan ṭhan ding i mino tampi nunnak a liam i kuttling lo le ketling lo i an i sermi hna van ruah tikah cun lung a fak ngai ti. Cu nih cun zeidah a kan cawnpiak tiah cun hlanlio Pathian miphun hna umnak Jerusalem khualipi Babylon nih vutcaam ah a canter i Cu lio i a chung ummi hna nih a zun an ngaihnak hla kha Asap timi pa nih hin hla a rak phuahmi a si. Ti van theih cu ṭha lawlaw te. Mah hi ruah a herh tak takmi a si. Ka van rel thluahmah man hlai zaangfahnak tein. Aw Pathian, zei ruangah dah na kan hlawt zungzal ko? Zei ruangah dah na saṭil hlonnak hmun i na turun hna kha na ralchanh in na thinhunnak mei kha a zaam ko rih ee? A pummi na mibu, tuan ah na rak cawkmi, ro ah na comi miphun, na rak tlaihmi hna hi philh hna hlah. Rotakmi hmun kha ṭol ṭhan law hmun thiang i thil vialte kha ral nih an hrawh dih cang. Na mi le pumhnak hmun ah na ral kha an au khuang i an hmelchunhnak kha an tar. Tupi an ṭhiam bangin hreitlung kha an i thlir. Chikkhatte ah khermi thil hna kha sobul le hreitlung in an khuai dih hna. Na hmunthiang kha an khangh i na min umnak hmun kha an thurter dih cang. An lung in hrawk dih u tiah an ti i ram chungah Pathian biaknak hmun vialte kha an khangh dih. Kan hmelchunhnak kha kan hmu ti lo. Profet zong an um ti lo. Zei can dah a si lai tiah a hngaltu kan lakah an um maw? Jerusalem zun an ngaihnak hla hi a ṭha a mak te. Hi hla hi. Cucaah cun atu i ka rak chim bantuk khan Thantlang khualipi a rawknak hla zun an cuaimi hla hna kha atu lio Lailung Lai thinlung hna a hmunmi pakhat a si mu. Cu bantukin an dawt tukmi Jerusalem khuapi vutcaam i aa can tikah a chungah ummi hna zun an ngaihnak hla kha atu Asap timi nih hin zapi ai un cu hla cu a rak sak cu hi ruat to mu rual ngaingai si. Le a tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai rih hna usih law. Phung 74 caang 10 in caang 23. Hi caang chung bia hna hi vansannak chungin zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Jehovah Pathian sinah bawmhhal thlacamnak a si. Sie, ziah an hal lai lo. An van a sang tuk cang cu te. An dawt bikmi Jerusalem cu vutcaam ah a cang i cu Jerusalem khualai fang i Pathian he an i chawnhnak temple hmun thiang bik bang cu vutcaam ah a cang ṭhiamṭhiam i. Kha kha zei ruangah ti te nan ruat bal maw? Crusade kan tuahnak paoh ah hi kong hi chim lo in ka um bal lo. Bible ka cawnpiak hna i Jerusalem khualipi a kanghnak le temple a kanghnak kong hi mu a hmanthlak he bak ka cawnpiak hna i ka rian a si kei cu. Cuka i ka chimmi cu Jerusalem khualipi a kanghnak a chan dang a um lo. Sertu Pathian a lianngan ning le a thil ti khawh ning le a ṭhatnak vialte an hmuh lo silo an hmu dih ko nain serchommi milem biaknak ah hnunglei an kir caah Pathian nih dan a tatmi si. A bik takin Jerusalem khualai fang i temple pi kha zeiruangah David caam ai can nan thei maw? Solomon nih Pathian nawlbia buar i milem a biami nupi tampi a ṭhit i a nupi hna nih an Pathian kha an rak i kal an rak i ratpi i Solomon nih a nupi le Pathian kha Pathian umnak ding ah a sermi temple ah a luhpi cang. Pathian thinlung cu a fah ziah a fah lai lo te. Cucaah cun Pathian nih amah umnak ding an sermi temple zong a zuah hlei lo. Milem an luhpi cang. Ruah awk a tlak taktak mi si. Thantlang khualipi hi zei ruang dah vutcaam ah a can timi hi minung lei le taksa lei ah puhmi tampi um ko tuan tuk ah an zaam cah pe si ko cuan ti. Cu zong cu minung le sinak kho um ko lai. Asian tuan tuk an zamnak zong cu a rawhnak ding hmelchunhnak kha rak si ṭhiamṭhiam. Zei ruangah timi hi kei cu ka hmuh ning bak ka chim tawnmi cu Thantlang peng a bik takin Thantlang peng pasita pawl a bik takin America i ummi hna khi Pathian chaw a simi rumro Thisa raldohnak dohthlennak ah an pek caah ka ti bak ko kei cu. An palh bak zaza. Ziah Pathian thinlung a fah lai lo. Amah ca i an thleidan cangmi chawva kha pei an chuh riangmang i thisa raldohnak an pek cu. Cucu ruang bak Thantlang he kang ka ti ko. Elte atu zeitik hmanh ah kaa let lai lo. Ka chim hi kaa let lai lo. Mu. Dohthlennak cu thisa dohthlennak cu Pathian cai kan thleidanmi chaw si loin a tangmi cheuhra cheukua a tang ko i cu cheuhra cheukua cun kan thawh lai cu pumpak in siseh, chungkhar in siseh, khua le pengtlang in siseh, kan thawh bak lai cu. Mu kan Chin ram cu Pathian nih kan pekmi cu pesi kan dawt lai cu. Thisa ca kan pekmi si Chin ram cu zungzal kan umnak ding si lo. Thisa ca pum ca pekmi si. Cucaah cun a tangmi cheuhra cheukua in pumpak le chungkhar le khua le pengtlang kan pek lai cu. Asinain ruat hmanh u. Cu hmanh zati loin Pathian ca i kan thleidanmi thlarau raldohnak ca i kan pekmi cheuhra cheukhat le thawhlawm hna atu tiang zong hin cheukhat can pek ko rih cu. Ruat u, ṭha tein ruat u. Pathian lung hi zeitluk na fah lai. Mah hi maw hi kong ka chim lengmang ah hin a ngaitu Laimi nih hin thlarau mit a dei lomi hna nih cun an hngal kho lai lo. Thlarau lei mit a deimi paoh nih cun aw a si bak ti ko lai. Thlarau mit a dei lomi ka ti mi zei a hrin ṭhan lomi Pathian biatak le thiang thlarau i a hrin ṭhan lomi nih cun an theithiam lai lo. Pathian biatak le thlarau hrin ṭhanmi lawnglawng an theih lai. Cu hna nih cun a poi ning an theih lai i zeitik hmanh an pe fawn lai lo. Pathian ca i kan thleidan cangmi cheuhra cheukhat le thawhlawm hi thisa ral dohnak ah fangkhat hmanh hman phung a si lo. Cucu Laimi Khrihfa, Laimi zumtu nih fel te i kan theih hnu i kan rak hman sual cangmi kan sualnak kan i ngaihchih lawnglawng ah Pathian nih kan thlacamnak zong hi a leh lai tiah ka ka zum. Atu hin ram ca thlacam cu thlacam cu a kurup an tam khawh ning cu ram le miphun ca thla kan cam lai ti cu a tam khawh ning cu ti mah hi kan thlacamnak hi maw Pathian nih leh a duhmi cu kan sualnak kan i ngaihchih hau. Zeicah Daniel thlacamnak khan nan thei bal maw? Zo Daniel cauk va rel u. Daniel le miphun le ram ca thla cammi cu hmaisa bik ah zeidah cam? Kei le ka pa chungkhar hi na hmai ah kan sual cang. Sual phuannak si. Nehemiah Jerusalem kulhnak vampang bia a rawk ciami a remtu pa thlacamnak khan nan rel bal maw? Kei le ka pa innchungkhar hna cun hmai ah kan sual cang. An sualnak an i phuan hnuah pei an thlacamnak cu Pathian nih a leh i a rawk ciami Jerusalem kulh cu an rem ko cu. Kan sualnak i ngaihchih ṭung lan maw thla kan cam lengmang lai. Kan i ngaihchih dingmi kan sualnak cu zei? Pathian caah kan thleidan cangmi cheuhra cheukhat le thawhlawm hna thisa raldohnak kan hmanmi kan sualnak hi kan i ngaihchih lo ahcun kan thlacamnak zong Pathian a let lai lo. Cucu ni hin ah tuzing zong an ṭha tein ka chim mu. Ka nolh ṭhan hi. Zeiruangah kan cawnmi Baibal ah pe um cu hi. Asap timi pa nih an khualipi Jerusalem a rawhnak ruang i an lungfahnak kong le Pathian sin ah nawlnak an tuahnak kong cu mei tu cu kan rel cu hi kan cawn cu. An sualnak an i ngaihchih ta pei kum 70 sal an tan hnu ah an rak kir i Jerusalem kulhnak a rawkmi vialte cu Nehemiah hmang in an remh dih kha an sualnak an i ngaihchih caah a si. Kan theih a herh taktak mu. Cucaah cun atu i kan theihmi hi caang chung bia hna hi vansannak chungin zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Jehovah Pathian sinah bawmh hal thlacamnak a si. Cukai thlan cam ah cun an sualnak an i ngaihchih tawn. Aw Pathian, nangmah hnunglei kan rak in chit i milem biaknak ah kan sualnak kha kan ngaithiam. Kan pupa sualnak kan ngaithiam, kan nupa sualnak kan ngaithiam. Atu i kan nih kan sualnak zong hi kan ngaithiam. Pathian le an kir tikah cun Pathian nih theih ko. Laimi hi teh ram le miphun ca thla cam zungzal mi hi teh kan sualnak kan i ngaihchih maw? Cucu a biapi ngaingai mi si. Fung 75 nak kan phan. A lai bak si mu. Sam a laifang bak kan phan ai. 150 si caah a laifang cu 75 bak si. Ka van rel lai. Fung 75 nak hi a dingmi Pathian biaceihnak ruangah lawmhnak biachim thlacamnak aa sapsakmi hla. Van ruat tu. Fung 74 le 75 an i chan ning hi zei? Fung 74 ahcun Jerusalem khualipi vutcam i aa can a rawk tikah an van sannak le an aunak aw kan thei. Atu cu fung 75 nak ah bu. Cun aunak aw cu Pathian nih a theih tikah a dingmi Pathian biaceihnak ruangah lawmhnak bia an chim ai. Cucu thil um tuning hi hla um tuning nai kan theih a herh taktak si. Abor nih a tanglei hrilhfiahnak te cu kan rel piak sel ngai hna usih mu. 75 caang khat Na tuahmi khuaruahhar thil hna nih Pathian lawnglawng hi minung nih an tuah khawh lomi khuaruahhar thil a tuahtu cu a si. A ṭha tuk. Pathian miphun hna nih hin mu Pathian khuaruahhar rianṭuannak hi khuazei ah dah hmuh hram an thawk kan ti ahcun Egypt sal ah kum 400 an tan hnu ceu ah a si. Kha hlan ah khan cun mu Pathian hi sertu Pathian lawng nan theih. Khuaruahhar thil lianngan a tuahtu nan thei bal lo. Kha kum 400 sal an tan hnu ceu an theih cu. Van ruat hmanh u. Cuticun atu zongah hin cu Jerusalem khuapi cu vutcam ah aa cang i Babylon ah sal ah kum 70 an tang ṭhan i cu hnu ceu ah cun Pathian lianhngannak a thil ti khawhnak khuaruahhar thil a tuahmi kha theih hram an thawk. Cucaah caan caan ah Pathian mi le hna hi mu pumpak cio kan nun zongah hin zei ruangah dah harnak horkuang thukpi ah kan luh tawn? Vansannak le ṭihphannak hna zei ruangah dah kan kal tawn zumtu hi Pathian nih a kan sian. Zeicah? Cuka hmun in Pathian khuaruahhar rianṭuannak le a letngannak a ṭhatnak hna kan hmuh khawh nakhnga caah a si. Cucu zeitluk in dah a ṭhat ti? Cu Pathian lawnglawng nih cun minung nih a tuah khawh lomi khuaruahhar thil a tuah tawn. Mah hi atu lio liberal nih an zum lo cu mu. Liberal timi cu Pathian nih khuaruahhar thil lianngan Baibal a tuahmi a zum ti lomi tinak an si cu liberal pawl cu. Tuchan liberal timi cawnpiaknak hi ṭih a nun ning ka ti lengmang mi cu. Tulio kan ram boruak le America boruak zong ah chim lengmang mi hi America ram i D party a ṭantu hna khi Laimi pastor lakah a ṭuh lawngte pastor a ṭuh lawngte a tak pakhat man an um lo. Zeicah a tak an si ahcun zeiti lei hmanh in D party an ṭanh kho lo. A lam a um lo. Zeicah D party cu zei Khrihfa biaknak hrawh a tim tu an si. Atu i R party teh zei Khrihfa biaknak a dirkamhtu an si. Atu i America ram i innrangpi ah zeidah a dirh kha Donald Trump atu a kai le cang zeidah a dir? Khrihfa biaknak dirkamhtu task force an dirh bak ko. D party nih Khrihfa biaknak vialte hrawh an timhmi vialte kha atu cu Khrihfa biaknak dirkamhnak caah task force an dirh ko. Cucaah America ram i Laimi timi hi D party a ṭan tuk hi Satan party lawngte zumtu a ṭuh, pastor zong a ṭuh, liberal lawngte an si. Cucu ṭha tein kan theih a hau. Laimi nih kan theih a herh. Hi kong hi share thluahmah ulaw midang zong theihter u. America mi zong thei hna seh. Keimah hi ka kal kho rih lo hi America hin. Pathian nih in ka kon rih lo si lai cu. America visa hi voi li tiang ka sung. Te ti awk ṭha. Asinain tuchan cu hi bantukin media ah vawlei pumpuluk mehnung thei in bia kan chim khawh. Laiholh a theimi caah an rak theih khawhnak atu hi bia kan chim khawh. Zeitluk na sunlawi ti. Cucun ṭha tein kan theih a herh taktak mi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Bung 75 caang 2 in caang 4. Hi caang chungah ka timi biafang hna hi Pathian aiawh in hmanmi an si. Ha zoh hmanh u. A dikmi caan kha ka thim tikah dik ngai in bia ka chim ka timi vialte ka mu. Vulei le a chung i ummi vialte hrawh an si i a tung kha fek tein ka bunh ka ti tu hi Pathian aiawh ṭhiamṭhiam. Mah kha kan Bible um turing mu. Hmaihngalmi hna sinah hmaihngal hlah u. Miṭhalo hna sinah na ki kha hmang len hlah. Hika ka ka a titu hi a ṭialtu a phuahtu pa cu Asap a si ko nain Pathian aiawh i a hmanmi biafang a si ti hngalhfian a va ṭha dah ti. A tanglei hrilhfiahnak van ngai rih si u law. Phung 75 caang 5 in caang 10. Hi caang chungah kan hmuhmi cu cawisannak cu lei le van ah biaceihtu Pathian sin lawnglawng in a rami a si ti hi a si. A va ṭha ve ti. A Bible zong hi ka van rel lai mu. Na ke cu cunglei ah santer hlah, bawlung khen in bia chim hlah, tiah ka ti. Zeitintiah cawisannak cu nichuahlei siseh, nitlaklei siseh, thlanglei siseh a ra lo. Asinain Pathian cu biaceihtu a si. Pakhat kha a niamter i a dang kha a santer. Zeitintiah Pathian kut ah hrai kha a um i misurhang cu a sen. Cawh dih a si hnu ah a thlet. A tone tiangin leicung misual hna nih an thlet i an din dih. Van ruat tu u. Asinain Jacob Pathian cu ka thangṭhat lai i zungzal in ka phuan lai. Misual ki vialte kha ka tan dih lai i asinain midang ki kha cawisan a si lai. Van ruat tu. Pathian khuaruahhar rianṭuanmi cu a miphun hna an khualipi Jerusalem a hrawktu ding ah Pathian nih a hmanmi cu milem bia Babylon bak a si. Cuticun kum 70 a nung vialte a nungmi vialte kum 70 sal ah a tanter hna. Cu hnu an i ngaihchih an sualnak an i ngaihchih Babylon tiva kam ah maw Jerusalem maw Kan philh ṭhan a si ahcun mu ka kut nih a thiammi philh seh law nangmah hi kan hngalh zungzal lo cun ka lei hi ka dang ah i benh seh tiah Babylon tiva kam ah an sual an ngaihchih ruangmang i Pathian nih ee a si tak a ti. Zohhmanh Babylon nih a rak uk zungzalmi Persia siangpahrang cu Pathian nih a van cawisan ciammam i vawleicung ram za le ram 20 le ram sarih a ukter i Atu i kan umnak Kawlram pawngte India tiang in a rak uk ti kha Bible ah Esther cauk ah kan rel kha. Cucu Pathian nih a cawisan ciammam i Babylon a tei, Assyria a tei, Greek a tei, Rome tiang a tei, Mediterranean rili kam ram vialte kha a tei dih hnu ah India tiang in a rak tei i ram 127 kha Pathian nih a ukter. Cucaah saltangmi vialte caah luatnak darkhing a tum. Zoh hmanh u. Cucaah Pathian nih a duh ahcun mu mi a cawisan ko. Cozah zong a ṭhum ko, a cawisan ko. Zoh hmanh u. Tette kha khan lengmang min an theih ko te. Kei te hna hi Dawn khua Dawn khuami Thantlang peng Zanak tlang Dawn khuami ka si. Cozah sianginn ah tang li lawng ca ka cawng. Lai catang li te lawng ka si. Asinain Pathian nih a biatak ka ṭanh i ka nunpi i amah nih a ka cawi. Lairam ah Laimi mithiam sang vialte, Bible thiam sang vialte nih an tuah bal lomi Sitani Bible tiang ka tuah. Cu zei ruangah Pathian nih a duhmi cu a cawisan i a duhmi cu a ṭhumh ko. Mah kha kan theih a herh tak hi sam hi. Aw, fung 70 le fung ruknak zoh tu a si mu. Fung 70 le fung ruknak hi biaceihnak ah Pathian lianngan ning timi kong ah aa sapsakmi hla si. Pathian nih bia ceih ning hi mu a lianngan taktak. Atu ka chim cang kha. A miphun hna cunglei miphun pahra nih an tohmi Samaria khualipi a hrawk cikcek i an fale sa tiang an einak kha mu. Ahodah Pathian nih a hman? Milem a biami Assyria cozah kha si. Tanglei miphun nih an tohmi Jerusalem khualipi zong vutcam i a cantertu cu ahodah Pathian nih a hman? Milem a biami amah a hngal lomi Babylon ṭhiamṭhiam si. Pathian khuakhan ning biaceih ning cu. Cu hnu kum 70 sal an tan hnu ah sualnak an i ngaihchih tikah Pathian nih saltannak hmun i luattertu ding ah hodah hman ṭhan? Milem a biami Persia siangpahrang Cyrus. Ṭha tein ruat u thil um ning hi. Cucaah Pathian cu a biaceih a khuakhan ning hi thil lianngan a si tiah hika fung 70 le fung ruk i a ummi hna hi ṭha tein tu singai hin ruat u sih. Kan ram cai thla kan cam lengmang lio ah hin mu. Ram le miphun cai thla kan cam kan timi ah hin Bible thil umtu ning hna zong hngal pah u sih. Kawlram atu i ralkap uknak hi tluk in a chia khami hi a lawh khawhnak hnga ding ca Pathian nih zeidah hman tim kan thei lo. Ahodah hman lai? Mu. Hriamtlai kan nau le lawng cu hman lai midang te hmang lai maw? Atu i America president pa hna hi Pathian nih a herh hman khawh dah kaw. Vawlei cung a ṭihmi pakhat hmanh a nei lomi pa hi. Atu i Russia le Ukraine zong hi zohhmanh a rauh hlan ah daihnak um cang lai mu. Hi pa hi khuaruahar si. Tuluk zong nih a ṭih, Russia zong nih an ṭih. Amah kha an ton tham cang. Atu ah India pi zong nih a tlih. Vawleicung democracy ram kau bik cu India si. India ram an prime minister zong nih hin a va tlawn i a ṭih tuk i atu ah remnak an tuah. Zohtu ram hi Pathian nih dirh a timh tikah ahodah hman tawn? Cu zong cu tu zing ah hi Bible a cawkmi nih kan theih a herh mu. A biapi tuk, a sunglawi tuk. Kha a tak le hrilhfiahnak te van ngai hmanh sih. Fung 76 caang hnih Salem, Jerusalem timi a tawinak i auhnak phunkhat a si. Ta ṭha tein thei mu. Salem atu hi thawngṭha bia ka chimnak hi Salem Baptist Church ti si cu aw. Ruat hmanh u. Salem Baptist Church a si cu. Hi Kawlrawn ṭhiamṭhiam ah hin Jerusalem Baptist Church a um ṭhan cu mu. Pu Sang Bel fapa pastor rian a ṭuanak si cu mah cucu. Salem ti hi zeidang pi a rak si lo. Jeru timi kha aa tel lo i a donghnak Salem kha Salm kan cawnmi ah khan zeidah kan hmuh kha? Ya a min Ya Ya cu zei? Jehovah timi kha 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 a tawinak Ya. Cucaah Salem ti cu Jerusalem timi a tawinak te chimnak a si. Timi te hna hi kan theih a hau. Cucaah cun hika Salem a timi cu vutcaam i ai cang cangmi Jerusalem kong kha si ti kha philh hlah usih mu. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Fung 76 caang li raldohnak tlang hna miromhtu hna aiawh ah hmanmi a si. Ah, philh lo ding a si mu. Miphun pakhat nih miphun pakhat umnak khualipi an va ramh. An va doh i an va tei i an hrawh cikcek mi kha ramh ti lai biafang cu si. Cucaah cun raldohnak tlang hna timi cu miramhtu hna ti he ai khat. Jerusalem khualipi a ramtu cu zei? Babylon ralkap rual hna. Kha hna kha miramhtu hna cu an si. Cucu Lai, Baibal nih a hmanmi biafang a umtuning hngalhfian a ṭhat tuk caah hi study Bible ah tawi tete fiang tete in a hrilhfian ah ka tuahmi hna hi ṭha tein ruah herh ngaingai. Kha a tanglei kha van ngai ta hna usih law. 76 caang nga in caang ruk. Hi caang hi Sennacherib le a ralkap cungah a tlungmi kong chimnak a si. Uk hnihnak siangpahrang dal 19 caang 35, Isaiah dal 37 caang 36. Sennacherib cu nan thei maw? Babylon nih Jerusalem a rak ramh tan i mu an ralbawipa kha Sennacherib cu si. Cucaah cun ruah awk a tlakmi Baibal caang pakhat a si i a Baibal kha ka van rel ta lai mu. Caang ah caang ruk kha. Pasal ṭha hna nih ramh an tong i lan ko in an i hngilh. Miṭhawng ṭha ahohmanh nih an kan samh kho lo, an kut an samh kho lo. Aw Jakob Pathian, na siknak ah rang le leng kha a thimi bangin an ril dih. Jerusalem a rak ramhtu Sennacherib le a hawile pawl. Pathian nih za cang seh ti ahcun mu zeihmanh an si lo. Aho hmang Persia siangpahrang Cyrus hmanh an lo dih Babylon vialte. Chizo nih zu a seh bantuk bak sian ti tawn. Ai that lo ning cu. Babylon nih hin Persia he rak uk zungzal ko cu mu. Asinain Pathian nih a za cang a ti ahcun Persia kha Pathian nih siangpahrang Cyrus kha a van ṭhawn te a cawisan ciammam i anmah a uk zungzaltu Babylon cozah cu chizaw nih zu a seh bantuk bakin ai tha lo an ti. Kha bantuk te hna kha Pathian nih a herh ahcun tuah khawh ko. Cucaah kan Pathian nih zeizong vialte a hngalh dih i zeizong vialte a tuah kho i cuka ah zumtu hi kan i ṭhumh hi zeitluk in dah a biapi ti kha kan hngalh ṭhan a herh i a donghnak te kha van rel ta rih usih mu. Fung 76 caang 12 tuksum ṭihzah le upat awk a tlakmi Pathian lianngannak kong chimnak a si. Ye, caang 12nak ka si cu mu. Ka van rel hmanh lai i caang 12nak te kha van ngai hmanh u. Amah nih biaceihtu hna thlarau kha a tan hna lai. Amah cu vulei siangpahrang hna caah tuksum a si. Hika amah timi mu Pathian kha a si i Pathian cu vawleicung siangpahrang vialte hna caah tuksum a si. Ai lang lo caan ah hin tuksum a sinak an hngal lo sawsawh. A van i langh duh taktak ahcun mu atu ka chimmi kha zoh hmanh. A miphun siangpahrang a simi kha amah a hngal lotu milem a biami siangpahrang nih Chizong nih zu a seh bantuk bang nan tei ko hna. Tuksum a sinak. Cu zong cu Pathian a za cang ti ahcun siangpahrang dang kha a fial e. Babylon cozah zong cu chizong nih zu a seh bantuk na tei ko. Khakha tuksum a sinak Pathian cu a lang lengmang ko. Siangpahrang vialte nih an celh lo. Cu ruangah cun vawlei le a chungah thil ummi vialte hi Bawipa ta a si a ti i cozah vialte zong Bawipa dirhmi si. Cucu fel tein kan theih a hau. Zeizong vialte sertu le uk dihtu le nawlngeitu hi Pathian a si ti hngalhnak ah kan nun hi a feh a si ahcun atu i kan cawn liomi Salm te hna hi a tak in kan i nunpi khawh lai. A sunglawi tuk. Kha zeikhom an si law hi vial in kan dong ta rih hna lai i 76 mu. Pathian nih rem a ti ahcun thaizing zongah thaizing hi ka luhnak ding hi khuaruahhar ngai simi cu Tahan ah hin Khrihfabu pakhat a min an bunhmi cu Van Bik Memorial Baptist Church an ti i Lai Baibal Thiang a kan leh piaktu kan pa David Van Bik philh lonak caah an dirhmi Baptist bu ah thawngṭha chim hi luh ding ka si. Ta zong ka campiak mu. Laitlang i thawngṭha ka chimnak paoh ah hin kan pa min ka chim lo hi a tlawm ngaingai. Kan pa min hi chim tlak bak si. Zeicah ka chim tik paoh zeidah ka chim? Lai Baibal thiang a kan lehpiaktu kan pa ti hi ka chim tawn. Cun cu kong lawng ah hin kan pa min hi ka chim lo. Ka chimnak a chan pakhat cu Lairam ah khamhnak kong i za ah za a palhmi cawnpiaknak kong ka chim paoh ah hin Lai Baibal thiang a kan lehpiaktu kan pa David Van Bik min hi ka chim tawn. Zeicah khamhnak kongah minung a si ve caah za ah za in a rak palh. Cucu zei? Khamh hngalh cu ning hngal a si a titu pa si cu. Atu ahcun mu Lairam Baptist hruaitu hna nih kha bia kha an chim ngam ti lo. An chunglei i an zumh zongah an kaan an chim ngam ti lo. A ruang cu kei a sal santlai lo pa nih hin mu cu kong cu Lairam ah fak tuk in ka chim. Na nun chung i khamh nai hngalh lo si ahcun khuachia nih a hlenmi na si. Thih hi khamh hngalh ni a si lo. Kan thih cu khamhnak hmun van kan phak ni a si. Van kan phak ni bak si. Vawlei cung kan nun kan i hngalh lo ahcun kan thi ni cu hell kan kal ni si. Van ah hodah phan lai? A nun chung i khamh ai hngalmi lawnglawng va an thi tikah van an kal lai. Cucaah khamh nai hngalh lo si ahcun a thi tikah hell na kal lai. Cu kong cu Lairam ah kum 50 ka chim cang hi. Cucu an theih dih cang. An zumh zong an zumh lo zong an theih cang. Cucaah kan pa nih a rak chimmi hi Baibal in za ah za a palh. Cucu ka chim zungzal si. Tutan Salem zong a ka chim. Atu hi amah philh lonak Baptist chan an dirhmi hmaizarh ah ka lut lai i an biakinn bak zong ah ka chim ṭhan ko lai. Atu ah khamh nai hngal a herh. Kei cu ka hrin ṭhan zan bak ah in khamh mi ka si za a za ka hngal. A ka hngalhtertu hi Thiang Thlarau si. Pathian biatak le Thiang Thlarau nih a ka hngalhter cu mu. Mah cucu a palh kho lo. Thiang Thlarau palh kho lo. A ka hngalhter ko. Bible a palh kho fawn lo. Bible nih i hngal u a kan ti. Thiang Thlarau nih a kan hngalhter. Cucaah aa hngal lomi cu Bible in a palh i Thiang Thlarau zong nih an sinah a hngalhter lo. Pathian biatak le Thiang Thlarau ah a hrin ṭhan lomi lawnglawng nih khamh hngalh khawh a si lo, khamh hngalh cu ning hngal a si ti an timi si. Ka tehnak a theu law hmaizarh i ka luhnak ding hna hi khuaruahhar ngai si thla zong ka campiak mu. Cucun thaizing cu kan i tong ṭhan lai i maisam cauk sullam a neih ning hna kan cawn ṭhan lai. Kan dihlak ca kan theihmi bia nih Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Atu cu ka pa nih amah nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw bik tu Jehovah kan Pa. Tuzing ah Salm cauk hmangin kan sinah bia na chimmi a ṭha tuk i kan i lawm tuk. Kan nunnak cio a ngaitu hna nih hi Salm cauk chungah na bia hmangin hi leicung kan nun chung caan tawi tiah kan i nunpi. kan i kalpi khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai hram ko. Thaizing lei zongah na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawh nakhnga lam kan hruai ṭhan. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha thaizing ah kan i tong ṭhan lai i nan dihlak in mangṭha chun ṭha dih u mu.